El nivel de exigencia que tengas contigo mismo marca el estándar de tu vida. No se trata de ser perfecto. Se trata de no conformarte con menos de lo que eres capaz. Cuando te disciplinas, no es castigo, es respeto. Es decir, merezco algo grande y voy a trabajar por eso. Muchos quieren libertad sin compromiso, éxito sin sacrificio, reconocimiento sin entrega, pero la vida no funciona así. ¿Quieres resultados diferentes? Entonces exígete más. Haz las cosas bien, incluso cuando nadie te esté viendo. Esa es la verdadera integridad. Y no esperes que los demás te entiendan. Tu visión es tuya, tu esfuerzo también. Te vas a cansar, vas a dudar. Pero si te mantienes firme en tu disciplina, incluso en los días grises, el progreso será inevitable.